Hello, takhuk tai bukhuk song. Chwng tini kaisa pana phailaikha. Akini kok kwcham. Kok khitari kok salaio. Abono chwng saimanliya. Abono saimana bagwi chwng tini thaguna aro phaikha. Chini thagu hwnkhe, thaguni bumung hwnkhe Monai Sadhu hwnwi hwnjago. Hwnkhe bini bumung asol hwnkhe tamo? Tobo thagu Monai Sadhu hwnkhe jotono sinio. Mohoram, Bisram, Gonjo theke chengwi nai Jangila. Tai Jompui bo jotono sinio. Khe ang thaguno swngnai, thagu nini bumung asol tamo? Ani bumung asol Molindro. Asol Molindro. Norok jotono khna Molindro. Khe thagu, agi je chwng jaduni rwchalai phuru kok solok je salaiya da. Kok solok salaimani jagao bihini kok solok salaiya diba? A kok solok salaima jagao kok solokni bisingwi tongo. Tamo hwnai tiyari ni se se arang lok sipu. Tamno hwn? Abo tangwi rwchapjak. A kokno nwng bekha khai sai mano. Agi Mongol song jadukuli je rwchapnai Mongol song rok rwchapwi thangjak abo hai. Bikhato borok jotono rwchapwi thangjak, borok thwilangkha. Nini se okoro nacharwi sai maya. Hwnkhe abono tamo hwn? Abo tamo hwnwi sama kok? Oh, abo re. Abo kok phumuk hwnma khai, jaduni rwchap phuru o, ta kok swnglai manjako. To tokko bitokko hwnkhe jera hwnjak bono. Twimani salai arang se logo bahai twi raino tongnai. A kok. Romni chwng tabuk chini dristi o no tulanamulok chwng kok sai mano ba nangwi bo thango abo. Hamjwk phaikha, chamiri bo phaikha. Hwnkhe aborok se bwkrajwkni sai bahamjwk se belai korkora wngwi gristino nosto khlaina naio, hwnkhe no abono no twimani salai arang se logo bahai khe twi rwna tongo. Oh, tar mane o hamjwkni bwkrajwkni salai bahamjwk se bisi sikuk thang sio. Oh, boste praboi tong sio hai ta. Sompara ma hai. Aboni bagwi akheno gristi bo nosto wngwi thango. Songsar nosto wngwi thango. Ya bagwi se? Bono ahai khai banogwi sa. Tiyari ni se? Arang logwi thangkha, arang logwi thango hwn se. Bahai khe twi raya tongnai khe. Gristi bo nosto wng thangna. Phiya arang log tong ha khe, a twi bo rani thangkha. Twi rani bagwi no arang bo logma nukha ta. Tei kaisa khna kasing dai jaduni kolija o. Bwrwi randi. Khoroksa rwchapmani do. Bo rwchapkha, tam hwnwi, nara le nobar se lori rwo. Ang le nara hai lori rijakya, mani khe tamsa. Abo bai kok sai bile. Dai. Jadu kolija khna o sing abo. Abo tamno hwnna lai khna. Nara no le de nobar lori rwo. Ang le lori rijakya pho. Ang to hao achainai nara. Hige je sipano hamjwk chamari tulona muka abo. Hamjwk chamari rok je sipano gusna wngwi tongthok. Borok phaji gisti nongkhorwi masa tobo ang gisti nokphang le loriya. Loriya. Nokphang loriya aita. Hingke aro kintu dai ani ke het sumu. Ada chasmai tongmano kaisa kok tong hwnwi khwnao, abo khe bahai. Abo, abtwi rokno a chasmai rokno ta. Abono sanani hwnkhe chwng tai kisa boyosko borok sana bo. A norok swngya khe tamo boyosko borok phano saima thangnai. Abono chwngno busiri joto sikla chalai rokno busiri sairina hwnkhe chao. La nara to nobar bai se lori phano. Ang loriya. Randi bo to bwrwi randi wngkha bwle. Hai diba? Abo khe hingke tam bagwi o kok sajak na abo. Bwrwi randi rokno nara o nwng bo thangana. Chuak painani, bo thangana, kok salainani hingke abo Tamno hwnkhe khorok thok kwrwi nukmani bagwi swkang thok thok ma tongo. Randijwk no Tamo? nukmani, khorok thok kwrwi nukmani bagwi. Oh, khorok thok kwrwi? Nukmani bagwi. Swkang thok thok ma tongo. Oh, bwkhnai jabri bri nuk ang khe ta. Mo hai ta haino na? Ano randijwk ma nukmani bagwi ubai tong thok thok nugo. Hai. Hai man kok ta bo hai da. Hai sina thago. Nwng hai phano ang le tongya se kintu. Nini ontoro ano khaka khata. Oh, hai ni samani kok na bo. Mo le randijwk ba. Tamo homnini bo phaio, bo phaio. Nugo chuwak paina thango, kok salaina thango. Bwtwng hwnwi phaikha ta. Randi nungma bai, thangma bai, tei babi bo, babi khana, o borok mamala tongo. Hai hwnwi khe abono. O mamala berjangni kok no se bo samani kok na dai, dai khe ba. Abono bui, hopana anle, sai kwrwi nungma bai, hai khe phai mamala tongo, tongma tongo. Hai khe khorok thok kwrwi nungmani bagwi swkang thok tongma tongo. Ahai khe buko randijwk ba kok sakha ta ko. Oh, hwnkhe dai abo nara wngko narjagwi tong phano. Wngko ma bai, o bwkhanai yo thok khului tong yaui swkal berjago hwnma hai. Ake a kok kwnwi ekhe singan hai khe na. Ekhe bo. Ekhe udahoron khlai na. Udahoron. Hoi, randi nungmani bagwi bo thango, bo thango hwnkhe. Tamsi bono randi nungma bo, bo mamla tongma bagwi bini aro borok kwbang thangna bla. Hai khe thangkha da. Mo hai wansogo hai ta. O somaj wansogo hai ta. Chini lukurok wansogo mo hai ta na. Ang bo randijwk ba thokpai maliya. Phului maliya, hwnkhe khana cheng khuk rabla ha. Hwnkhe omo swkal thotok sing sibla. Acha, khana cheng khuk rabo hwn abo khe tamno hwn thago? Khana cheng khuk, khana cheng khuk rabmani nokhe. Bahai khe bokhorogo thok kwrwi khe hwnkhe homnwino dakti phang phursinai, chingri bari phang sinai, khukto phang. Bwkhwnai chingri bari khe sal kotor tongya da, abono hwnno hai ta na. Thapri piri nuk sinai. Abo khora cheng khuluk rabo, hwnkhe da ko. Oh, hasina thago. Hwnkhe thajan dakhuk tei bukhuk song norok tini khna khna je chwng swnglaimani tiyari ni se arang logo hwnmani bai, kaising tap sakamo. Last ni kokthai, abo norok jotono khna khna, a kokno ang tei saliya. Norok jotoni khnaui video nai nai naithokjak kha hwnkha hwnkhe comment khaidi, tei tam tam bahai khainai. Nongni thani chwng yakar rwkha abo. Jotono hambai. Bye.